balik lagi sama saya Mas Udan. Nah, kita sekarang unboxing aircraft model. Ada gambar pesawat di sini. Kita buka. Unboxing pesawat terbakar. Oh, Garuda guys. Garuda guys. Garuda Indonesia. Ada tangkalnya masuk. Alasnya. Kemudian di sini juga ada fitur dari Power Up, katanya bakal muncul secara acak di map. Kita taruh sini dulu. Maksudnya ada kayak kekuatan-kekuatan yang gitu, jadi cepat. Nanti kita masukin. Oh, oke. Kenceng ya, kenceng. Kalau nggak kenceng lepas deh. Pasti paling nggak kebanting pesawatnya. Nanti rusak. Oh, jadi harus. Lebih cepat waktunya. Merah. Ini di taruh sini. Oke. Yellow. Oh, di bawah apa itu? Putih. Aman nggak ya? Aman. Ada sesuatu yang muncul katanya. Red, apaan yang muncul? Berarti Power Up, tapi kayaknya udah jatuh deh. Oh. Kamu bisa tangkap gitu ya? Nah, ini nih, apa ini? Aku dapat envelope ya, gitu doang. Oh, dapat kayak gitu. Drama itu bisa bulanin bareng-bareng. Bareng-bareng saling menjaga. Mesin. Bareng-bareng melindungi di perjalanan. Karena bareng jadi. Skip lagi. Nah ini guys. Skip dulu videonya. Ada lagi ya satu yang baru itu aku beli di Alfamidi. Tapi kalau ini beda di Tokopedia guys. Skip dulu guys. Skip. Soto kuning. Padang di sini. Kita berdiri. Kita mau kesini lagi. Ini pesawat kuning baru. Ini di Alfamidi. Jenis kayak Manggala ini guys. Aku mau airnya agak keburu. Ini pesawat. Ini alasnya. Kotak-kotaknya gini. Jangan maksa. Ini guys. Selewatnya aja. Sama. Selewatnya saja. Fine. Satu putar. Oh, ternyata kalau di hard mode kita nggak bisa lompat ya. Yang pink mana? Ini pink. Oke. Ayo bisa lompat nggak? Enggak. Nah kan, yang dulu ya. Samper. Samper. Gak nyampe sih aku ini. Gak nyampe aku guys. Aku juga. Kalau dari 188 segitu dulu ya guys ya videonya. Assalamualaikum.